Posachedwa apa tikupatsirani nkhani zathu za lero pa 23 April 2025 zimene zawerengedwa pa Zodiak. Zina mwa izo akunena kuti mabungwetu oyima paokha adzudzula mchitidwe wa chinyengo pamene tikuyandikira zisankho, komanso tikuonatu mpungwepungwe umene ukuoneka ngati wafika pakaindeinde ku chipani chija cha MCP, pamene tukagulu kena kafika powotcha mavoti azisankho za ndime yachipulula. Komanso tikuona boma la Malawi layika chiletso kudzera ku nduna uja woona za migodi kuti katundu aliyense okhudzana ndi wa migodi ngati miyala ya mtengo yapatali usapite tu kunja kuchoka mdziko muno. Tatiye tionere nkhanizi mwatsatanetsatane, komanso tisayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Mgwirizano mabungwe pa zisankho wa Civil Society Elections Integrity Forum walangiza mabungwe omwe saboma kuti apewe ziphuphu ndi katangale pa ntchito yawo. Awalangizanso kuti apeze njira zopewera ziwawa pokonzekera chisankho chomwe chichitike mwezi wa Septemba chaka chino. Wapampando wa bungweli mchigawo chakumpoto, Peter Mumba, wauza Zodiak Karonga kuti mabungwe omwe saboma ali ndi udindo waukulu othandiza kuthana ndi ziwawa pandale. Adams Unaninge walemba ripotili. Pa 16 Septemba chaka chino, Amalawi akuyembekezeka kukaponya voti kumene akasankhe mtsogoleri wa dziko, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala nthawi imodzi. Pachifukwachi, bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum lalangiza mabungwe amene si aboma mdziko muno kuti ayenera kulewa mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale akamagwira ntchito yawo, komanso kuti kupeza njira yopewera ziwawa pandale pokonzekera chisankho chimene chitike mwezi wa Septemba chaka chino. Wapampando wa bungweli chigawo chakumpoto, a Peter Mumba, adatsogoleri mabungwe amene si aboma ali ndi udindo waukulu othana ndi ziwawa pandale, ponena kuti ziwawa pandale zimakhuza mmene chisankho chimayendera. District ina iliyonse tipita kuti tikazikise zimenezi, kuti zikamachitika nkhani yachisankho, vuto likachitika, tonsefe ngati dziko tiyeni tithandizane kuti zimenezi ndipo tizidziwa akupangisa ndikuwa kuti, ndiponso ma solutions, ma engagement tizipanga kuti zithe, chifukwa nkhani ndiye kuti tonsefe, kaya andale, kaya tonsefe ma civil society, ngati Malawi munomo tonsefe timapanga serve anthu, timota moyo wa anthu kuti isinthe. Koma zomwe takatiuzana kumbuyoko, tasokunikiranso mboni kuti taononganso moyo anthu ambiri mana moti anthu aja tiathandize. Wapampando wa bungwe la Kalonga Civil Society Networks, Edgar Phiri, alangiza mabungwe amene anavomerezedwa ndi bungwe la MEC kuphunzitsa anthu nkhani ya chisankho kuti ayenera kusatengera mbali pa chipani chimene akusata, komanso kuti ayenera kupereka uthenga umene ndi woona kwa anthu amene akuyembekezeka kuponya voti. Malo mwa Zodiak, ndine Adams Clement Undani. Kunali mpungwepungwe kudera la Ngala mboma Dowa pa chisankho chachipulula cha chipani cha MCP, koma anthu okwiya atentha mavoti, ati pokwiya ndi mchitidwe wa chinyengo omwe unalipo. Anthu okwiyawa akuti nzodabwitsa kuti madera ena kunali nthumwi zochuluka kuposa madera ena kupyola mlingo oyikika. Aka nkachiwiri kuti anthu okwiyawa atenthe kalata zoponyera chisankho, kukamba kuti izi zidachitikanso pa 19 February chaka chino. Kuchokera ku Mchinji, kuchokera ku Dowa, Wilson Henry andi zambiri. Chipwirikiti chinayamba pomwe nthumwi zinafunsa kupezeka kwa makomiti ena amadera kodi anatola yomwe anati inali ndi ma area oposa 160, chonsecho imenera kukhala ndi ma area okwana 116. Iwo anati chiwerengerochi chinali chokwera kwambiri poyerekeza ndi wodi ya Linthembwe yomwe akuti ndiyomwe imayenera kukhala ndi ma area ochuluka. Kutsatira izi, anthu okwiyawo anayamba kuyimba nyimbo zosonyeza mkwiyo kamba kuti sanakhutire ndi mayankho omwe adindo amawapatsa pa dandaulo lawo. Ngakhale kuti panali zokambirana kwa maola angapo pa nkhaniyi, anthu okwiyawo anati chisankhocho basi chilephereke kamba kuti amaona kuti pamachitika zachinyengo, ati pofuna kukondera munthu wina kuti apambane pa mpando wauphungu kuderalo. Posakhalitsa, anthuwo anayamba kugenda miyala adindo omwe amayendetsa chisankhocho chomwe chimachitikira pa sukulu ya sekondari ya Natola, kenako kuyamba kutentha mavoti onse. Aka kanali kachiwiri kuti anthu okwiya atenthe mavoti pa chisankho cha chipulula mderali, atatenthanso mavoti pa chisankho cha pa 19 Februwale chaka chino kamba kakusamvana. Anthu 13 ndi omwe akupikisana pa mpando wauphungu wa ku Nyumba ya Malamulo, ndipo anthu 12 ndi omwe akupikisana pa mpando waukhansala m'madera Anatola ndi Linthembwe. Pakadali pano, akuluakulu a chipani cha MCP sanayankhulepo pa zomwe zachitikazi. Kuchokera kuno kuDowa, m'malo mwa Zodiak, ndine Wilson Henry. National Bank ya Malawi yathandiza pa ntchito yokonzekera mwambo okopa alendo wa Takulandirani Expo omwe uyambe mawa ku Lilongwe, pomwe yapereka 50 million kwacha. Mkulu wa banki mchigawo chapakati ndi kumpoto, a Shadrack Malinga, wati anachiona cha nzeru kuti athandizepo kamba kuti ntchito zokopa alendo zili ndi gawo lalikulu pa chitukuko cha dziko. Iwo afotokoza. Monga tikudziwa, a Minister of Tourism ndi amene amayang'ana zokopa alendo m'Malawi muno. Ndiye ife ngati a banki tikupanga support sector imeneyi chifukwa cha katundu wambiri amene amafunika ku sector imeneyi, komanso zomangamanga zina ndi zina zimene zimafunika, zimene alendo amagwiritsa ntchito akabwera m'Malawi muno. So ngati bank tili timafuna kuti tikhale limodzi ndi anzathu aboma kugwirizana pa ntchito imeneyi kuti iyende bwino. Ife timalowa kwenikweni pawiri. Poyamba, monga amene tanenera, kumanga zinthu zimenezi, komanso mbali ina yachiwiri ndikuonesesa kuti anthu akafuna kulipira katundu aliyense, kaya ndi zakudya, kaya ndi pogona, pamene china chilichonse chimene akufuna kupanga pa ku sector imeneyi yokopa alendo chizitha kuchitika popanda vuto lalikulu, kuti ndalama zichoke kwa anthu awa kupita kwa anthu amene akupanga provide, amene akupereka service kwa alendo athu amene akubwera mdziko muno. Poyankhula pamwambowu, nduna zokopa alendo a Vera Kamtukule ayamikira banki kamba kathandizoli. Chachikulu kwambiri chikuonetsera kunena kuti boma likagwirizana ndi mabungwe amene sali aboma, makampani amene sali aboma, lero zinthu zikhoza kuyenda bwino, makamaka pa nkhani yotukula dziko linolo kapena chuma cha dziko. So kwa ifeyo lero ndilo ochepetsedwa kwambiri komanso osangalala ochuluka kunena kuti banki yathu ya National Bank yatipatsa ifeyo ndalama zokwanira 50 million kuti tithandizire kuti tigwire ntchito imene yopanga Malawi International Tourism Expo, imene pachiwa timati Takulandirani Expo ya chaka cha 2025. Kwa ifeyo tikunena kuti zikomo, komanso itithandiza kochuluka kuti expo imene ikhale yopambana kwambiri. Komano tinene moona mtima kunena kuti chaka chinocho tachepetsedwa kwambiri pamene taona anthu ambiri akubwera mozikhuthula kuzanena kuti tifuna tikupatseni kangachepe kuti muthandizike, mugwire ntchito imene mugwirayo yoti mupange Takulandirani Expo ya chaka chinocho. Kwa ife tikungoti zikomo. Kwa ife ndalama iliyonse palibe imene yochepa kapena thandizo lililonse imene lilipo. Pali ena akungotipatsa upangiri, ena akunena kuti ife tingopasani ma units, ena akunena kuti ife timungotipasa invoice tikalipire kwakuti kwakutiko ndi zina zotero. Anthu ambiri atithandizira mu njira zosiyanasiyana, ena kungotipasa malangizo kuti bwanji mutatere, bwanji mutatere. Kwa ifeyo tikuona ngati kuti zikutithandiza kwambiri, chifukwa chonati ifeyo ngati unduna ona zokopa alendo suti tinganami kunena kuti timadziwa zonse, iyayi. Pali upangiri winako umene ife sitimadziwa, koma ife tikagwirizana ndi anthu ena, zimene tikunena kuti ubale wa pakati pa boma ndi mabungwe amene suli wa boma umathandizira kutukula dziko komanso ntchito za zokopa alendo kumalawi kunoko. Ndiye kwa ifeyo tikunena kuti masomphenya athu onena kuti ndalama zimene tinaona ngati muna tikhoza kuzipeza kuchoka kwa makampani ena, pakali pano pamuna sitinafikire, komano tikuthokoza kwambiri pa ndalama zimene kapena thandizo imene tazipeza pakali pano pa tsiku ngati la lero. Nduna za migodi Ken Zikhale Ng'oma avomeza kuti ntchito za migodi zimachitika mwachinsinsi, ndipo izi zikuchititsa kuti ena adzitengerapo mwayi obera dziko lino. Azikhale Ng'oma, omwe amayankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe komwe amalengeza za msonkhano wa za migodi omwe uchitike sabata yamawa, ati dziko la Malawi silikupindula pakadali pano. Dziko la Malawi likulakalaka kuti lidzipeza ndalama zochuluka kuchoka ku ntchito za migodi, kuchoka pa 1.2 kufika pa 20. Andrew Viano walemba ripoti. Dziko la Malawi lili ndi miyala ya mtengo wapatali monga golide, uranium, malasha komanso miyala ina ya mtengo wapatali, komatu phindu lenileni silikuoneka kuchokera ku ntchito za migodi. Ati izitu nkamba kachifukwa choti ntchito za migodi zimachitika mwachinsinsi, ndipo mapeto ake dzikoli silikupindula, ngakhale nduna ya migodi a Ken Zikhale Ng'oma akuti izi zisintha posachedwapa. Iwo amalankhula izi pa msonkhano wa atolankhani omwe amalengeza za msonkhano wa migodi omwe uchitike pa 28 kufika pa 29 mwezi uno. Kunena zona, miyala Malawi muno ndiye ilipo, ndipo chuma chilipo kuchera mining, koma chifukwa kuti framework imene imayendetsa zimene zozo ndiyosakwana. Mwina muona kuti anthu amene akugwira ntchito ngati zoyeza kapena zoita ndi awiri okha. Anthu ambiri industry imene samaitenga seriously, ngakhale kumaphunziro samaitenga seriously, chifukwa mungati muona amene amayeza miyalawo ndochepa. Tsopano tifuna kuti aliyense akhale azitenga nawo mbali. Polankhulapo za msonkhanowu, mkulu wa kampani ya zamigodi ya boma ya Malawi Mining Investment Company, MAMICO, a Leonard Kalindekafe, wati uwu ndi mwayi wapadera. Tigwiritsa ntchito mwayi umenewu wa msonkhano umenewu kuwauza Malawi ndi anthu ena onse, ma investors kapena ma stakeholders, zomwe Mammiko ili komanso miyala imene ifeyo tikuiona kuti tiyike patsogolo kwambiri. Pakadali pano, kampani ya Nico, kudzera mwa mmodzi mwa akuluakulu ake kumeneko, Azizwan Khonje, kampani inachiona chapamwamba kuthandiza msonkhanowu ndi 50 miliyoni kwacha potengera kufunika kwa ntchitoyi ku chitukuko cha dziko lino. Unaona kuti mining ndiyomwe itakhale key ngati Malawi ingachoke kuchoka pokhala dziko losauka kukhala dziko lolemera. Anditiyang'ana pamenepo kuti nanena kuti momwe zimayendera kuno, sizimakhala zonena kuti kholo lomwe lili government lokha lingapange ntchitoyo, komano ifeyo ngati private sector, makamaka ngati kampani yayikulu kwambiri private sector mu Malawi, tiyang'anenso mmene titha kutani kuligwirizira manja boma kulithandiza kupita kutsogolo. Dziko la Malawi linachita kauniuni wa zamigodi mu 2015, ndipo pano pali kampani zambiri zomwe zikugwira ntchito za migodi zomwe zili nkuthekera kotukula ntchito zachuma za dziko lino.